Pi, i Zo dialpi, hih pen a thupi mahmah hi cih hong gen nuam ing. Tua pen bel 2019 kum in ah, hiah Pu Zo Khup, Pu Go Sawm Khupte a minpi mah in ah lo gamgam ni in ah, bang hang hiam cih leh minpi mah i kilawh pen a thupina khat om ahih ciangin ah maw, amau zong kihel in ah makai in ah, Malaysia khawmpi na nei in ah February 17, 19, 2019 kum in ah hih dial pen i minam dial dingin ah ciamteh ni ci-in tua kipan in ah hih pen i minam dial hi. Khatvei khutbetna pia dih ni ei, i minam dial. Hih kong gen ciangin ah 2019 pen Kawlgam bul laitak ah buaina om mah hi in ah, tua laitak ah kihel Zomi makai khempeuh thukimna tawh kihi in ah, tua tham loin hih dial pen a kihih mawkmawk, Kawlte pau le seihku hi in ah ngaihsun in hoih ei a kici a, limdan a kisuah hi lo in ah, mi pawlkhat in a si a sa tawh, kamciam tawh a na phu hi cih tua pen hong gen nuam ing. Tua hi in ah, tu laitak in ah a diakdiak in ah, sak lamah, Lamka lamah buaina a om tak ciangin ah pawlkhat in a den a, Pu Go Sawm Khup cih mah bangin ah Washington DC ah lungphona nei dingin a pai tak ciangin ah pawlkhatte in ah, hih saklamte vai pen ei tawh kisai kei na ci a ngaihsun zong om ci mawk ai ve maw. Tua in ah Zomi i cih pen i tenna pen US ah zong a teng om. Tun hih lai-ah khangno tampi bang pen Zomi Zogam ci kei na hi hang a, Zogam a pha ngei lo tam mahmah ta ding hi ve maw. Tua mah bangah saklamah a teng om, US ah teng om, tuipi galah gam tuamtuamah i ten hangin ah ei pen Pasian in ah minam khat ding le gam khatah hong puak hi cih pen tua i lungsim khatah kipumkhatna i neih ding. Hih dialpi i khai ciangin ah koikoi ah i om zong i kipumkhatna le i kithutuahna a kilak hi cih tua hong gen nuam ing.